sa halawig na panahon. Kami po nagpapaabot sa Indo kan mayo ninyong sawang pagsuporta. Ngunyan sa ika-56 na anibersaryo kan pagkamundag kan RPN DZKI, bot niya mong pasalamatan ang mga midasunod na sponsors. Yalex OJM Shirts and Paints, Ground Floor, Chema Building, Alflor Street, San Miguel, Irigas City. Proprietor, Jovan Oliva. Miss Betsy Odavar, Hong Kong. Engineer, Wilfredo Obuksi, General Manager, Casureco 3. Miss Doti Ebareta Amance, Chief of Staff, Office of the Congresswoman Baye Dim Mastura of the District of Maguindanao del Norte, Cotabato City. Honorable Attorney Shai Fajardo Noble, Board Member, 5th District, Camarines Sur. Sa Indo po gabos. Salamat sa halawig nindong pagsuporta asin pagtarabangan. Mabuhay. Halik sa manehamiento kan RPN DZKI, Radyo Ronda Iriga. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras na ini, dara po sa Indo kan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall kan San Francisco, Irigas City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Boss, ready na yung crane at truck natin. Di ba natin matamaan yung linya ng kuryente? Hindi naman. Mas mabilis kasi dito kapag dito tayo dadaan. Oops! Sandali lang mga sir. Alam niyo bang bawal ang gagawin ninyo? Ako si Linoy. Kapag nadikit sa linya ang mga gamit o sasakyan ninyo, pwede kayong makuryente at mamatay. Maaari namang masira ang pundasyon ng tore kapag naghukay kayo. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa NGCP hotline sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Pamaskong padala, ML Kwarta padala, mula sa M. Lumier, mabilis, madali, maasahan. Kwartang ginagirapan, pinag-ipunan sa M. Lumier, ang hindi nagkakaingatan. Madalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroonan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development.
Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Mga karonda, magdangog na sa programa Parareta Asin Platica ni Paracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Parareta Asin Platica ni Philip Paracena. Sa inman Tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. At sa 7 nakita kan bulan na Nobyembre, aldaw po kita nin Webes. Iba niya to sa lado technical, si Chabe na obra. Sa information, mayo baga kung nahiling pa. Naman sa transmitter, si Chief PSD Jimmy Guanzon. Kumusta sa maparantabay niya to dyan po sa kasentruhan ka na siyudad ng Iriga, di po sa Rinconada area sinman na probinsya kan Camarines Sur, yan sa tercer distrito ka na probinsya ng Albay. Mainit na naman na kamugtakan ka na sa tuyang panahon garo nagtatagalis-lis man si tropical depression Marcy sa Satuya. Siring na duman sa parte ka na Cagayan. Laut pa man lugod dahil nang magparasurunod ng mga low pressure area. Saan mga tao baga permi ng hadit. Ano daw nga, makusog dai. Mayo na niya kaya niya ako kamong mga inabang-abangan ang kamugtakan kan panahon. Kaya bangan pa dahil nalugod niya ako nag-uuntok ang mga low pressure area. Arog kayo ng panahon da, kumbaga sabi nga ni kan iba, global warming, climate change. Sige lang po kita madisganar sa tuyang mga pagkabuhay. Kadakol po yung nagsasabing yan, Bicol, Oragon, kayang-kaya na makasurvive. Yan, basta may buhay, may paglaom. Hoy, good morning man ki dating konsyal Dante Oliva saka sa iyang junior. Sabi nga ni kayan tur timing lang timing ang tangon niya na pagkaaga. Yan sa sarong kakanan ng mga gilid-gilid sana. Yan mga pasimple sana na
dating konsyal ka na siyudad po nin Iriga. Musta sa Indo, asin man ki dating konsyal Sani Maestrado ka na siyudad po nin Iriga. Diyan man sa San Agustin, digdi man siyudad kan Iriga, ki retired Principal Amormio Agaw. May pinag-aagihan na bagang ditor diyan sa ano yan, San Agustin. Ito pong tulay sa release kan tren o tulay kan tren pinagbugtakanin kahoy. Nag-aagi itong iba na mga mapasiring dyan sa Banuan ka na Baaw, pasiring syudad kan Naga, vice versa, pasiring mandigdi sa syudad kan Iriga. Kaya lang kung nervyoso ka, dahil ka na dyan mag-agit makahaadit, mahulugan sa imong gulong, duman sa tabla na ibinugtak sa taho kan release. Pero ano ba kaya, siyempre nagsusurkat, kaya lang gurul-gudul mambaga, siyempre kunyang ba ito sa mga release. Doon may mga nakatambak man na graba, saka daga na. Pero pag nagmumotor ka, yung tirong uuroontol ang gulong. Pag mabalyo ka pa dyan sa tulay kan tren ay makahadit. Dahil ka lang magparahiling duman sa baba ta, kung magparahiling ka baka mapalos pa ang gulong mo. Problemang dakula. Kunyaw na sa katawan kan tulay kan tren dyan po sa barangay San Agustin, digdi po sa syudad kan Iriga. May mga naghahapot po digdi sa organisasyon kana kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Camarines Sur Chapter. Kung ano mandaan pinagigibo kan mga opisyal kan KBP para matawaan man lamang nin dawa dikit sa ng ayuda ang mga miyembros kan kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Ano daw niya kung pinagigibo ni KBP President Ronron Enon. Magparamdam ka man boy. Nangangaipo man bagaan mga pag-iribata. Si bangani mga natatawanin ayuda. Kaya dapat ang KBP maghiro man digdi sa Camarines Sur Chapter. Bakan maghiro lugod sa Satuya, KBP Albay. Pan KBP sa Albay garo aktibong marhay. Talagang may buhay digdi sa Satuya, indalang sa Camsure. Ano na ang nangyayari kan KBP. Dapat po ang KBP bako sa ng pandesyembre. Minsan ba kaya aktibo marhan KBP pag Desyembre sana. Hindi sa Camarines Sur, anong man taarog kaya ngod. Palan sa tuyang ipinaabot na pangapudan an sa tuyang classmate yan sa Malawag na Buwa Camarines Sur. Napudan niya kung isay man tabi an nakapurot kan sa iyang cellphone na nawara kan nagtalikod na aldaw. Entras na naglunad siya sa Trimobile dyan sa Nabwa, Yaing Malawag.
alas 4:30 hasta alas 5 na pagkahapon. Kung isay man po ang makakuha kan iPhone na cellphone ni classmate Edna Torres. Yan po sa Banwaan kan Nabwa. Pakidara na lang sa PNP o kaya hindi sa estasyon o kung sain. Yaon po duman ang mga importanteng contact niya. Buot nagsakay siya sa trimobile, baka nalingawan. Duman na hulog sa iyang trimobile pong pinagsasakayan na biyahing Malawag Nabwa. Sabi ka na sarong halangkaw na opisyal ka na Banwaanin na buhi. Kaya na iba pong mga kababayan dyan sa Banwaan ka na Baaw nagrereklamo. Kapit sa sinapo nindang grabing bahangon niya na mga panahon durante ka na maglamasaan bagyong Christine. Kailan subuot sa dam dyan sa ining mga dam dyan sa Banwaan kan buhi. Sabi man kan sa kuyang nakaulay na dating halangkaw na opisyal kan Banwaanin buhi, dahil man nga kami pwedeng basulon an Banwaan kan buhi. Actually nga mayo man talagang totalmenting dam digdi sa Banwaan kan buhi. Taan lake nga, bako man yan dam. Kumbaga, binugtakan sa nangayanin control structure. Kung hahalian nga yan ng tubig, paano na yan mga pagbuhay kan mga taga-Banwaan kan buhi? Pwede nga magkagaradan ng taga-Banwaan kan buhi, pambira. Saka, ang dapat nga yan, saka kunyan man talaga baga, kung niisipon na nature yan, na danaw ka na buhi. Ngunyan, binugtakan po yan in control structure. Tapos, kumbaga, ang control structure, ang nagkakaput, ang National Irrigation Administration. Ini an purpose po kay ni tanganing kumbaga makatabang sa mga paraoma niya to. Tayo po yan ang saro sa mayor na pinagkukuhanin patubig. Digdi po sa Rinconada area kan mga paraoma. Kaya ngayon dapat gibuhon kan neya kung igwa na ngayon kalamidad, kung dakol na ang tubig, dapat niya itong mga lateral line, dumaninda pabuluson ang tubig dyan sa danaw kan buhi. Tapos iniman niyang napukor o pisinangon yan dyan sa Santa Justina. Ayan po may dam mambagaan na PC dyan. O ining People's Energy Services Incorporation na dapat nga ang gibuhon dyan magkaigwanin dredging napukor. Kumbaga hababawo naman kaya an dam kan PC dyan po sa Barangay Santa Justina sa Banwaan kan buhi. Tapos kung pabubuluson ngayon tubig sa mga lateral line, o di
mayong gayong problema an mga banwaan digdi po sa Rinconada area na babahaon. Din nga na kumbaga so tubig dumana sa mga lateral line pabuloso na kung igwanin nagdadangadang na kalamidad. Nanganing mag-overflow man ang danaw ka na buhi bako unang grabe. Yan po ang sabi kan sarong dating halangkaw na opisyal kan banwa na ninbuhi durante kan sa tuyang makaulay. Ini pong problema sa baha digdi po sa Rinconada area. Haloy na pong panahon ini kung tultul sanaan pakagibo siguro kan mga proyekto para sa pagkontrol kan baha. Baka bako man arog kay niyan mangyari digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Lalong-lalo na po duman sa mga banwaan na yaon sa harababang porsyon. Sa haloy ng panahon po kan magintaw ako digdi sa kinaabahan. Inilang po talagang bagyong Christine na nagpangana. Kadakon naman na mga bagyo ang uminagi. Kumbaga day naguhunaan sa tuyang mga kababayan na arog kay ito ang mangyayari. Na halos magkaralantupanin entero ang mga karungan sa mga harababang porsyon digdi po sa Rinconada area. Nanganaan ang banwaan kan bula, ang banwaan kan baaw asin man nabwa. Maski nga nan irigan kasentruhan, nanganaan man po. Nga ni may mga bangko na sagkod ngunyan, day pa nag-ooperate. Lalong-lalo na sa bangko kan gobyerno, ang land bank. Ayan, iba, nagdadaragos na sa ibang banwaan, digdi po sa probinsya kan Camarines Sur, makakuasa na nin kwarta. Kaysa man magparapila ka, digdi sa mga bangko sa syudad kan Iriga, nga na. Grabe ang oras na mapiperwisyo sa imo. Kung nangangaipo ka, pang emerhensya, kung igwa kang pinapabulong, halimbawa sa hospital na kapamilya mo, siyempre mahinguha kang makakuanin kwarta, madisponer ka, tanganing masumpayan ang buhay kan sa imong kapamilya. Pero kung arog po kayo ng sistema kan mga bangko digdi sa syudad kan Iriga, ay karo dahil ni makakasumpay buhay ng mga bangkong ini. Baka atake yun na o mautsanan na pasyente. Mag-arog kaya ng sistema kan pagbabangko digdi po sa syudad kan Iriga. Pero dinadaog na kita kan mga banwaan sana digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Magabot sa pagbabangko. Mahiling mo dyan sa banwaan kan buhi, mayong gayong pila. Ang mga ATM machine dyan. Sa pili, igwaman na kumbaga saro yan sa pinaka-capital kan probinsya ng Camarines Sur. Sa kaday mananganaan na marhay kan nagtalikod na bagyo. Ang syudad kan Naga, mismo man, kumbaga naradas man. Pero daw po arog na nangyari, dapat maghinguan sa tuyang mga kababayan, lalong-lalo na po ang mga nanunungdan na matawanin solusyon ang mga arog kay ning problema. Naday maperwis yung gayo sa tuyang mga kababayan ta makahirak po baga. Maray nga nita ang sa tuyang gobyerno kasud maadig di syudad kan Iriga. Nagpabakal ang National Irrigation Administration in Bagas sa programa kan sa tuyang gobyerno ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Itong bayaning bagong bayani sa
ng mga magsasaka. Nagpabakal po nin 35 pesos na kada kilo nin bagas. Sarong persona pinapabakalan nin 10 kilo. Kulang tabang po ini sa mga kababayan niya to. Sa manduman sa pinag-re-relief, subuot ka na Department of Social Welfare and Development mga nakakahon. Diba kan ibang mga nakakuha, garong nga day masaho, an namit kan bagas ay pangyayari. Makapigdilinsyan pa man, kan inagihanahin siya kan sa tuyang gobyerno, ang DSWD. Saro man po yan sa makalungkutan na ahin sa kan sa tuyang gobyerno, digdi sa tuyang nasyon. Minsan kaya halos ano iba pong mga ayudang itinataw kan sa tuyang gobyerno. Pero kadakli nag-aagi na ngon yan sa Department of Social Welfare and Development. Ang problema dyan na ano iba man ng mga yaon sa DSWD, hindi papaagi sa LGU. So LGU man namimili pa, pigre-release ta baya, ngaya ibabalidate para sa liquidation. Yaon po dyan ang problema, kaya haloy ma-release ang mga pinagtataong ayuda kan sa tuyang gobyerno. Yan mga LGU, kumbaga, sige ang lista, nagbabalidate para sa liquidation. Kung di man talaga sinda makaliquidate, pagpapara-questionon sinda kan komisyonon na dito. Hain nga sa mga ayuda ang pinagtaon nindo. Kumbaga ngayon na nauka mo. Kaya nga ni gayud arog ko yan, sigan panlista. Yan masakit digdi. Mga naglilista man, kung may pinipili, makapili ang mga paralista. Tatawan po kan ayuda sinda kontrolado man kan mga alkalde o ining mga yaon sa local government units. Yan po ang depisil, kaya ini ang masakit na kamugtakan kan sa tuyang mga kababayan at ang aning nagtitios na pigpapara padipisilan padigdi sa dikit sa naman nganing ayuda na itinatao kan sa tuyang gobyerno. Minsan mas maray pa ang mga non-governmental organizations na magtao nin ayuda sa tuyang mga kababayan. Isa digdi po sa pinapaagi pa sa DSWD sa local government units. Nasabi pa na sinda sa pag-service sa banwaan, ay nan-service yung tol-tol. Kunya na mga panahon kung arog kayan, may pinipili sana na tinatawanin ayuda samantalang halos gabosman nakamati nin kalamidad pagtios ngunya na mga panahon. Sa inman na sulukan ring kunada, asing Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asing platika ni Philip Baracena. Ano ba po kaya mga nanunungdan, garumayo man mga konsensya? Mansin na ako konsensya kan mga gutom na mga nagtitios pa. At gutom na nagtitios pang mga Pilipino. Kumusta man Kipunong Barangay Nini Ablan dyan po sa Banwaan Baaw. Sabi kaya kan sarong kapitana nakaulay ko dyan sa Banwaan Baaw. Kaya ito subutan na Baaw may dam. Ngunyan garo pinagaba so dam ta saro subot ito sa nagkakausanin baha. Pero kung niisipon, mayo na nga ni Sudam, binamambagang interon Banwaan Baaw. Kaya bako talagang pwedeng ibasol sa mga dam na ini. Ang pagbabaha sa sarong lugar. Pero sa
kausa kan mga pagbabaha digdi po sa satuyang lugar sa probinsya kan Camarines Sur ining mga quarry, pagputol o illegal na pagputol kan mga punin kahoy sa satuyang mga kabukidan. Siyempre ang tubig gali sa taas belong-belo na tani ba mga pigparakwari na nanapot dyan isa ka nasa likod kan mga kwaring ini digdi sa tuyang probinsya. Saro po yan sa kausa kaya grabe na ang pagbabaha digdi sa satuyang probinsya. Tapos ang solusyon dyan, kumbaga ining mga programa kan satuyang gobyerno para sa pagkontrol kan baha. Dapat pakarayon ang mga pakagibo, pasarigon ba kung mga malasado na pagiguanin kalamidad, makusog na baha, inaaratong lang. Yan nga ni sa Banwaan kan Buhis, sa no si Baybayon, dahil pa nga ni tapos ang proyekto dyan, ining road concreting with drainage canal, oy, inatong natulos baga, so drainage canal na pinaggibo dyan, ang kontraktor si Engineer Steve Andalis, anyari sa proyekto, taarog kayan. Ay pangani naman sa proyekto, rinumpag na tulos kan bagyong si Christine. Diyan po nareresa ang kaluyahan kan pakagibo kan sarong proyekto. Pero nga man kaya ang pagdidilensya po kan ibang mga nanunungdan. Kumbaga mahirak man kamo sa tuyang mga kababayan na iyon naapektaran. Yan daing hutahot na pangungurakot sa pundukan sa tuyang gobyerno. Hoy, good morning man ki punong barangay Vincent Boyet Nagrampa ka na San Vicente Sur, digdi po siyudad kan Iriga. Asin man ki Kagawad Johnny Nacario saka sa Barangay Council. Sa gabos na pong mga taga San Vicente Sur. And belated happy birthday ki Lina Nacario Albiola. Paman na opisyal na pinag-aanunsyo kung si Sayan nanggana sa pang-presidenteng eleksyon duman sa nasyon kan Amerika. Iyon nagpaabot na kan sa iyang pagbati si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa lamang sa butuhan na si Donald Trump. So, sa iyang mensahe sinabi kan Presidente na binabati niya na namamanwaan kan nasyon kan Amerika sa indang trayumpo kung sa na ipailing sa enterong kinaaban na kusog kan American values. Sabi kan Presidente, Trump has won and the American people triumph and congratulate them for their victory and an exercise which showed the world the strength of American values, sigun pa sa Presidente. This is a durable partnership the Philippines is fully committed to because it is founded on the ideals we share, freedom and democracy, dagdag pa kan Presidente. Pwede nagdagpaman kan Presidente na personal niyang nahiling si Trump kan hoben pa ini, kaya aram niya an kumbaga mauswag na liderato kay ni asin magreresulta sa mas magayon na futuro para sa gabos. Pwedeng makabali ang Pilipinas kung narog kayan. Nainot nang nagbati si Presidente Bongbong Marcos Jr. Maka-Trump man pala ini.
naman sa 900,000 na mga atama na hayop sa syudad kan nagaan na nadanyaran daraman kan bagyong si Christine. Nag-abot naman sa 932,000 de pesos ang danyo sa 15 livestock owners na grabe ang pagkadismaya. Asin pangihinayang dahilan man sa day inaasa na epekto kan bagyo. Sigun pa ki Dr. Lengua, pinagmamaot man nidang matabangan ang nagkapirang livestock owners na insured sa Philippine Crop Insurance Corporation, tanganing dawa papaano makaresibinin ayuda. Sa presente, nakapagpasar naman nin notice of loss ang mga ini alagad day pasigurado na tabang hali sa gobyerno o sa Department of Agriculture. Mientras na dawa pinagagian in Baguio ang syudad, pinagsiguro man kan opisyal na di kalidad asin ligtas ang mga karne sa syudad, lalo na ta dagos ang mga inspeksyon asin monitoring sa mga ini. Okay, guwa na po kitang 40 minutos makalampas ang alas 8 nin pagkaaga. Kumusta man dyan po sa Banwaan kan buhi ki Sailin Ligasyon asin man ki Mama Noriena Zori Kisabal dyan sa Barangay Santa Clara. Siyempre ki Dr. Ramon Nonato asin man ki Dr. Renz Nonato sa Saindang Bilog na pamilya dyan po sa Banwaan kan buhi. Tapos iniman pong nag-viral sa social media sa sarong babay dahilan sa pagpatindog kay ni sarong parking slot sa sementeryo para i-reserve ang sa iyang lulunadan kung sain may mga kaibahan sindang mga senior citizens sa sin mga kaakian. Nangyari ang insidente sa Las Piñas kan nagtalikod na Banggi, Nobyembre 1, 2024. Sa viral video, mahilingan sarong babaeng naka-pink, naka-rosa. Kumbaga yaon sa top na may kaulay sa cellphone. Mientras na pinagkukurahawan na siya kan sarong babae kung saan pinapali siya sa pwesto para sindaan makapag-park ng kotse. Kung sa nag-viral na babae, nag-aagad siya nin pang-inchende sa gabos asin pinagbabasulan niya sa iyang ginibo. Aram niyang salaan magtindog sa parking slot para i-reserve ang pwesto. Nangapudan man siya na ipundunan pagpapawarak kan video lalo na ta nagka-ariglo naman sinda sa anak argumentong sakay kan sarong SUV. Sa gabos na mga nag-re-upload ka na video, please stop na po. Kasi ang akin lang po okay na both sides. Nagsisisi naman po ako, sabi kan babae. Rehabilitating hospital structure that was destroyed but putting up an entirely new hospital
Dagdag pampahayag ni Senate Majority Leader Francis Tolentino sa ginibong pagdangog kan Marawi City Rehabilitation and Victims Compensation kan nagtalikod na pizza 5. Pinunto kan abogadong senador na mientras na Marawi yun presenting Iguanin Amay Pakpak Medical Center. Pasilidad na pinapadalagan kan gobyerno na pinagbilog kan Ley kan 1995 asin sa rupang hospital na ipinapatindog na nagkakantidad ng 293 milyones o 293 million pesos asin 90% kan inian kompleto. Importante po man na pag-adalan kung madugang panin sarong bagong ospital bilang pinaka-epektibong paagi tanganing pagserbihan ang mga medical na pangaipukan komunidad. Tawa nga ni arog kay ni bilog man ang tiwala ni Senador Tul na sa tabang kan bagong hospital sa oras na makumpleto ang pagpapatindog kay ni iyon ibayong mapapakarahay man ang mga serbisyo sa pangangataman pangsalud duman sa Marawi magin sa mga pagtaraid kining lugar. Nagtitinirman si Senador Tul sa padagos na suporta para sa rehabilitasyon sa Marawi magin ang pagsusulong kan proteksyon kan mga kababayan ng Maraweños hali sa anuman na kariribukan o terorismo. Hoy, kumusta man palan ki punong barangay Emalen Cabrera dyan po sa San Antonio, Buhi, Camarines Sur. Sa kuyang pinsan dyan sa barangay Tambo ki Manoy Lares Serdan. Yan po sa Banwaan kan Bato. Kumusta man kay Engineer Paulino Laganson dyan sa San Vicente asin man ki Etchit Chavez dyan po sa Nenyo Jesus. Siring man ki Miss Ella. Kumusta na daw ang Banwaan kan Batungon yan. Tranquilo na si Vice Mayor Vic Ramos saka si Mayor John Sorilla. Ay, napangananin politika sa Banwaan kan Bato ta apektado ang mga taga Banwaan kan Bato. Pero po yan sa day napapakarhay ang sistema kan lokal na gobyerno pag-aarog kan sige ang derengkilan kan mga namamayo. President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. visited the province of Camarines Sur, kasudma asin nanao ininin cash assistance na nagkakantidad 50 milyones na pesos sa mga pamilya, mga parauma, mga parasira na apektado kan bagyong si Christine. Sabi niya, I hope that with the help and support we are providing you, you will have enough capacity to get back on your feet, the President said. Nasa 5,000 na mga parauma, parasira, asin iba pang mga apektadong pamilya ang nakaresibi ng tig 10,000 de pesos. Ang Department of Social Welfare and Development ang madistribute ka na sinambis ng mga asistensya asin recipiente man na mga residente kan Minalabak, Nabwa, Melaor, Bula, San Fernando, Gaenza, Baaw, Kanaman, Libmanan, Kamaligan, Kalabanga, Sinpili. An hapot dyan, ano ta mayo digdi so Banwaan kan so syudad kan Iriga. So Banwaan kan Buhi, mga apektado man baga. So Banwaan kan Bato. Dapat halos gabos na kasentrohan digdi po sa Rinconada area matawanin ayuda kan sa tuyang gobyerno. Hindi
ini kayang mga lugar na ini aro pinili sana ini. Yun yan grabing linamasa kan baha. Bagayan iriga ang sentro na grabe man po baga. Ano, nasa linyaman si Ate Glenn, pasok. Salamat abi karandang Philip liwat maray na pagkada sa imo. Tama ang kasuod man nagkatarang banawaan ang naging resipiyente itong mga ayuda, mga asistensya o nga ining cash assistance sa mismo kay Presidente Bongbong Marcos sa ring Pamplao, yaon ang baaw, yaon ang bula, yaon ang nabwa karandang Philip. Pero ito kaya, bali panduang beses na to na pag-igdi ni Presidente Marcos kung kan magkaigwa kan bagyong si Christine. Itong mga yaon naman itong ibang banwaan na naging recipient kan nasa na pong tabang gikan mismo sa Presidente kan Nasyon Pilipinas. Kaya kung mag-aaros gabosman matatawan karandang Philip, may naenot na serye ikaduwa itong kasudma na pinagsagibuhan ni dyan po sa Kuyan, sa sports complex sa Laucan Kapitolyo Provincial. And ini nasundan dyan sa probinsya Canalbay, dako man ang naging recipient kana sa bita pong tabang halinis mo si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Mientras tanto sa iba pa niya itong informasyon, salamat pa lang sa DPWH, nagamit ang saindang ikipahe duman sa paghali baga kan mga grabing mga nakabara dyan sa Kuyan Irarom kan Cagas Bridge sa Barangay San Miguel kan Nabwa Kamsur karandang Philip. Dyan ang grabing bara kan salog kadako kan kung ano-ano sa Irarom kaya hali ito, pinaghahawas ito gamit ang ikipahe. Bihikulo kani pong DPWH 5th Engineering District. Kung daigaro kadakol kan mga nakabara dyan, bako man araw ito kararom ang baha o na sa banawaan kan nabwa. Ang problema, takadakol kan barakan salog, siyempre, madali itong pag-apaw kan tubig na naging dalan para po magkaigwapo kan pagbabaha. Siguro kung gabos na mga agihan kan tubig, araw kan salog, malinig, ano-anong basura, kung ano-anong basura na yaon dyan, hindi po man ang sulok kan tubig, kaya tulos ma-overflow na nagiging kausa kan pagbaha. Kung noari na kaigwa na kan grabing baha, grabing distroso, ang saka naisipan na halion ang nasa bita po mga nakakabara. Diyan. Ano ang pinagigibukan na local government unit kan nabwa sa pangenot na Mayor Simbulan Tabi? Karo Ate Glenn. Yan lang karandang Philip. Sabi, may mga espartos man na pinagsasagibo. Alagad mo yan nga ang problema, ang basura sa Banoan kan nabwa. Kung ikukumpara ngayon sa lokal na gobyerno kan Iriga, maski may mga basura pa kita dyan sa Iriga, pero after tulos kan bagyo, kan waran ang baha, pinaghaharakot, pinagkukuha pa dikit-dikit, although may mga natatada pa. Pero sa Banoan kan nabwa, kadakol na kan reklamo na namamarong na ang basura, iyaon pa man giraray na katambak. So yun ang problema karondang Philip. Difficile kaya na ma-contact, makuha niya to ini pong linya ni Alcalde Fernando Simbulan kan Banawaan kan Nabwa. Bakong araw sa Iriga na kadako kan pwede niya makaulay sa lado kan lokal na gobyerno, pero sa Banawaan kan Nabwa garo may kadipisilan sa mga pwede niya itong ma-interview karon ng Philip. Abada, nagsimba tutuya si Engineer Aris Hermoso kan DPWH. Ang taulay
Maapudan niya to si Engineer Hermoso sa kadakol ka nagahapot. Kumusta na ngayon sa indang ginigit ng operasyon para itong problema sa balatan? Maski po paano matawa na po rin solusyon, maagihan na uturuan na lugar na yan, kan mga biyaheros, kan mga commuters, may mga kalakawan, pasirin sa balatan, and paluwas sa balatan, and ining pinagreklamo man na problema, maparikas na ang pag-resolver dyan sa nadistro sa Paganawaras Bridge, karondang Philip. Nakadakol ka na nakakamati ka na inconveniensya. Ako nga ni kasud, mahali ako sa pili, itong bus na nalunadan niya to, nag-agi pa sa Banuan kan Nabwa, pasiring sa syudad kan Iriga. Arog man kan ang sistema, itong mga mapanaga, kay puan pa mag-agi sa Nabwa, taday pwede magihan ining parting yan kan barangay San Agustin kung sa nagabase tulay. So ano ang mga lakdang kaini kan DPWH kan sa tuya pong distrito. Tigador at siyan, makaulay na niya to, nag-reply na sa tuya si Engineer Aris Hermoso kung dapit sa ang sa tuyang gigibuan entrevista. Pagbalta, tibad ka, ibanan ko na siya sa linya karandang Philip. Gikan sa location, Glenn Navieres. Field Report! Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good palumit man siya. Hello, right bar blue. Isang labanan yan. Right bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good palumit man siya. Hello, right bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga.
Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Ay, bakit kaya may sakit na naman siya? Mga kababayan, ang pagbabakuna ay subok, epektibo at ligtas na proteksyon na ating katawan laban sa mga sakit. Simula sa ika-7 ng Oktubre, sa pagtutulungan ng Department of Health at ng Department of Education, maaari nang makapagbakuna ng libre sa mga pampublikong paaralan. Sa isang bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Nakagat ika sa ayam? I-Ravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. At kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani Sayusan. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon,
Labwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo and Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo and Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya. Ngo and Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Puon kadto, sagkod ngunyan. Pamaskong padala, ML Kwarta padala, mula sa M. Lumier, mabilis, madali, maasahan. Kwartang binagirapan, pinag-ipunan sa M. Lumier, ang hindi nagkakaingatan. Madalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroroonan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Isa sa mga dahilan kung bakit nabubuo ang katarata at glaucoma ay dahil sobrang pagbabad sa araw. Nagdudulot ito ng pinsala sa mata. Sa iBerry, protektado ka para maiwasan ang pagkaroon ng katarata, glaucoma, mga alapaap sa mata at malabo na paningin. Ako po ay si Rinaldo, meron po akong katarata. So nag-alala po ako, natakot dahil sa problema ng mata ko. Narinig ko po yung iBerry, sinubukan ko po at maganda po ang naging resulta. Madalas kasi ang pamumula ng mata ko sobrang kati. Dahil sa iBerry, naibsan po yung kati at nawala yung pamumula. So lifetime ko na po siyang gagamitin. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan. 17 pesos sa isang kapsul. Balik po kita rin sa tuyang programa. Iguan na kitang 6 minutos makalampas ang alas 9 din pagkaaga. Pagpapadagos man ka na pagnahog kan House Committee on Good Government and Public Accountability, pinagtuyaw man ni Antipolo City Representative Romeo Acop na pinagtutubudan niyang bakong totoo na mga pangaran na nakapirma sa mga acknowledgement receipt as in iba pang documentary evidence na pinagsumiter kan Office of the Vice President sa Commission on Audit. Liwat na naman na dai nagatubang sa committee ang mga opisyal kan OBP
na enot nang nasubpina kan kamera asin yun dapat makapagpaliwanag apera kay Vice President Sara Duterte kung paano pinaggastos kan Vice Presidente ang confidential funds kan mga huling bulan kan 2022 sagod sa 2023. Tapos si Gwapo Digding Kaputan si Isay si Mary Grace Piatos nayaon sa acknowledgement receipt. Sabi pa digdi sa hiling mo totoong tao yan. Would you know na may restaurant na may Mary Grace ang pangaran asin Iguaman in Piatos na brand kan potato chips. Kung ba kung totoo dahil man maaraman kung saan talaga napaduman ang pundo sigun pa ki Antipolo City Representative Romeo Acop. Tapos na pudan man si 2nd District Representative David Gigi Suarez sa mga sangkot sa issue kan paggamit kan budget kan Department of Education na linawon kung saan pinagtagaman mga pundo sa pagdangog kan Committee on Good Government and Public Accountability kan nagtalikod na Petsa 5. Alagad daiman sa o dahilan sa pag-atindir kan mga empleyado kan DepEd sa nakaaging 4 na pagdangog mayo man bastanting paliwanag na itinao dapit sa confidential funds sa sinkon paano ini ginastos. Sigon kay Suarez ang habol sa naman ninda iyon katotohanan pagpapaliwanag kung paano pinaggastos ang kwarta man siguro o bako man siguro nga masakit ipaliwanag kung tama man ang paggastos kan kwarta. Problema kaya ta nakamayo na sa kwarta kaya habo na magtararam ngod. Tuturubod na kayo ni sa we have the right to remain silent. Pag mga anomalya na ay mga nakatikom na ang nguso ay man pinagalubayan kan mga membro kan House Committee on Good Government and Public Accountability and Chief Accountant kan Department of Education na si Rona Catalan kung si Isay ang nag-request sa iya na pirmahan ang mga liquidation report kan questionable confidential as an intelligence fund kan ahensya kan ini ang pinamamayuan pa ni Vice President Sara Duterte na daiman niya na si Sir Ip an nakapalaman sa naunang bitan ng dokumento. Pinaghapot man ni abang lingkod Representative Joseph Stephen Paduano si Catalan kung taano niya ta pinagpirmahan ang liquidation report kan DepEd confidential funds dawa nga ni dai pa man niya nakikilates. Takot ki Inday Sara. I was requested, sir, sabi ni Catalan sa pagdangog kan na nagtalikod na Pizza 5 na pinaganguso man ni Catalan sa Attorney Sansan Chari Paharda, dating DepEd Assistant Secretary na iyon nakiulay sa iya na basta na sa napirmahan ang liquidation report bago ini sumitir sa Commission on Audit. Asin kan posisyon ni Manila 3rd District Representative Joel Chawa kung nakaresibi man si Catalan kan mahiwagang envelope hali ki Paharda, sinabi kan Mrs. na nakaresibi siya nin sobre na nagkakantidad 25,000 de pesos nin siyam na beses hali sa iya. Pambihira. Nagray nangod kito mga estilo ninyo. May pagsusulit ka mo para loko ninyo ang mga Pilipino. Musigisan ng mga pasiram-siram kan buhay. Irming hayahay.
sa mga Pilipino, Teos! Sabi man ni iRider Representative Ramon Rodrigo Gutierrez, question in the House on Good Government and Public Accountability hearing on Tuesday. The unsigned acknowledgement receipts submitted by the Office of the Vice President Sara Duterte to the Commission on Audit as proof of how the 2022 confidential funds were spent. Kung sa mga signatures nagdududa tayo, kung totoo ang signature, paano pa kaya kung walang signature at all? How do we know that this person exists? Pangyayari. Paman, for the record lang po, sa ginibong press conference sa Land Transportation Office, kan nagtalikod man o kasudma, pinag-amin ni Angelito Idpan, 52 anyos na siya na nagmamaneo kan puting Cadillac Escalade na naglaog sa EDSA busway. Kan nagtalikod na petsa 3, ngunya na bulan konsain. Dikit pang mabudalan ang sarong traffic enforcer na nagpara sa endang lulunadan. Inamin man kan abogado kan driver na Escalade na ito yon gamit ang plakang numero 7 asin pagsasadiri kan Orient Pacific Corporation. Kana sir ipon kan media and website kan Metro Alliance Holdings and Equities Corporation, nakalista ang pangaran ni Kenneth Gatchalian bilang presidente sin direktor kan Orient Pacific Corporation. Alagad kan haputon kan media kung si sayan pasahero ni Idpan, ipinirit niyang ilaog ang Escalade sa EDSA bus lane, simbag kaini. Dahil ko aram po, driver ako sir, inaapudan ako na i-drive na arog ka ito sir, ay pangyayari. Sinabi pa ni Idpan na maraot ang sa iyang pagmati, kaya siya nagmamadali na maihatod ang sa iyang mga pasahero. Ay, mga alibay muna sa naiton, doy. Ang 48 anyos na si Kenneth, iyon nagtukaw bilang presidente kan Orient Pacific Corporation, ang nagtalikod na Hulyo 7, 2024, sigun pa sa website. Abo man magkomento si Attorney Maria Julieta Santos, legal representative kan Orient Pacific Corporation, dapit sa kaugnayan ni Kenneth Gatchalian sa kumpanya alagad. Sinabi kay ni na pwede man sir ipon kan publiko tanganing maberipikar ang company ownership. Rest assured we will have an internal investigation of our own, sabi pa ni Omar Ginumla, Data Protection Officer kan Orient Pacific Corporation, napit sa paggamit kan protocol plates number 7 na mismong LTO ang nagdideklara na peke. Definitely there will be no whitewash, sabi pa man ni LTO Chief Attorney Baigor Mendoza II. Imbelto na kaya ang bistadong mga tao, kaya wawas hand na ang driver, aram na yan ngod. Tapos iniman na sigun kay Education Secretary Sani Angara, the basic education curriculum in the country is too dense, based on the observation of experts from the Asian Development Bank in England and Australia. We are still reviewing our curriculum for grades 11 and 12 because now child is taking about 30 subjects, Secretary Sani said in an ambush interview on November 5. It's like the students haven't mastered anything because they have so many subjects, Secretary Sani said. So we are on the right direction to reduce the core subjects of our senior high school curriculum to just 5 or 6 subjects, the Secretary added.
apart from reducing subjects, Secretary Sani said the department also plans to give students an opportunity to choose the subjects they want to take, just like what is done abroad. For its target implementation, the Department of Education, DepEd, under the leadership of Secretary Sani, plans to launch the revised senior high school curriculum for school year 2025 to 2026. Marhay, kung mababawasan ang pagklase po sa high school, talagang grabe po ang sinasapong mga kasakitan kan mga estudyante. Alawig na pag-eskwela, pagkakatapos, istambay iba. Graduado na nga ni sa kolehiyo, mayong mga trabahong toltol, pasado na. Yan pampigparahambugan kan gobyerno na ngayon tapos sa senior high school, magkakaiwa na kamo ng mga trabaho, kabotigan, kabubuan. Sabi sa boy, potnay. Ay inda na yan, pagpara otoon ang mga Pilipino. O, hindi sa nang programang matatag ni dating Vice President nanagin Education Secretary Sara Duterte, para adaptar pa ba kan DepEd, kalukuhan. Nagdimiter na nga ni so DepEd Secretary na nagparagibo pa nin kabalbalan sa Departamento kan Edukasyon, tapos ina-adaptar pa sa iyang pinapautob. Ay inda, pag-arog na po kaya ng sistema. Sabi kan mga paratukdo sa grade 1, naribong na nga kami kan matatag na ini. Kulog payo sa na nga ini. Sa parte kan pagtukdo umi. Kadakol nga ang mga pinapagibong kun ano-ano na sana. Para sa na makanood na sarong eskwela ay pambihira. Minsan may mga curriculum na dahil man pwedeng pagpara adaptaron, pagpara i-implementar sa DepEd. Yung mga basics sa nakuta, tanganing makanood nin tultul ang mga eskwela, estudyante. Pigpaparahaluan kaya, kumbaga pigpaparabangutan kaya ng mga dahil man nababagay sa Departamento kan Edukasyon. Yan po ang dakulang problema sa DepEd. Kung ano-ano na sanang pigpapara-implementar na mga burbag o kunong curriculum na dahil man nakakatabang sa mga eskwela, nakakapagabat pa sa mga paratukdo. Sigan pa seminar, pigpaparagastusan kan sa tuyang gobyerno, inutil. Dapat mag-isip po na tamang paagi, proseso para makanood ang mga kaakian. Kung ano-ano na sanan idadagdag sa Departamento kan Edukasyon na sa sendang pagtukdo na mayo man kamanong danan na iba. Ay indang buhay tayo ni, kaya ang nangyayari lugod, ang nagluluwas, nagiging pangil ito mga estudyante, pati so para tukdo. Nadadanyaran pa mga isip, natuturite baga. Sa inman na sulukan rin kunada, asing Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asing platika ni Philip Baracena. Problema po sa DepEd, kadakol na kan ginigibo na mga bako naman trabaho kan mga paratukdo. Inisa ng mga pag-validate kan mga sa purpose. Trabaho na yan dapat kan DSWD, pati ang mga teacher na igwanin mga eskwela, estudyante sa purpose, apektado pa. Pating mga yaon sa purpose, nakakadagdag consumption sa mga teacher, taan iba na nagpupurundo, nagtatransfer, maguguluhon man nga ni. At ang nakakapagabat na sa sosyudad, nakakapagabat ba sa pagtukdo kan mga yaon sa edukasyon, ay inda.
yaon dyan so lumagday na mga miyembros kan purpose ng mga eskwela. Tapos ang mga rason, mayo kaya nga kinakakan, pambira, na sa mga ayuda kan sa tuyang gobyerno para sa endo. Ini po ang dipisil ng mga programa kan sa tuyang gobyerno. Kumbaga, pasimplihon sana na pag-aadal. Panganaanin kung ano-ano palain-lain sabi nga ni kan digdeseriga ngan palugod mayo nang nanonood na tultol ang mga kaakian kung ano-ano na sanang mga pigdadagdag sa mga programa kan Department of Education na bako naman na parte kan pag-edukar kan mga kaakian. Kung minsan makasuya bagang pagpara obserbaran niya to ang mga nangyayari. Hoy, good morning man ki Vice Governor Sal Fortuno Jr. Man ki dating Congressman Sal Fortuno. Naman dyan sa San Isidro, digdi po sa Siyudad Can Iriga, sa Pamilya Marmol, Serdan, asin Baracena. O dyan pala sa Our Lady of Fatima Parish and Shrine, madali nang matapos itong tuntunan. Ipinapagibo ni Reverend Father Dan Aguilar ang Cora Parroco. Si Father Dan garo maritero naman ini mga pirang bulan na sana. Ang mga padi ngunya nagre-retiro naman baga. Hindi daw asinda retiro na tatrabaho pan iba. Baga ginigibo sindang mga resident priest kung sa ina parokya. Sabi pati kan sarong pading retirado na kan makaulay ko. Adig di sana nga ako sa Banwan kan baaw ta medyo nga mabuot-buot digdian Cora Parroco. Namimili man pala na ni Ma'am Padi kung saan sinda magiging resident priest pag mga retirado na. Kung masungit, baka day tumagal. Masungit si Cora Parroco, si Cora. Alam kung nagpapara, Cora. Kaliday ka, ta, retirado na ikakot. Yan lang, kung narog na kayo. Ayirak manggi pader. Sa tubang man ka na mga naresibing mga pambabatikos sali sa kampukan Pamilya Duterte, nanindugan man ang Kamara de Representantes sa irarom kan pamamayo ni Speaker Martin Romualdez na daiman ini matitinag sa determinasyon na maisiwalat ang katotohanan asin maigawad ang pinag-aasam na katarungan kan mga nagrabyado, partikular ang mga nawaranin na mahal sa buhay dahilan sa war on drugs kan nakalipas na administrasyon. We will not yield to intimidation or pressure. We will not be swayed by the attacks hurled against us. Instead, we will press on with even greater resolve, knowing that the people are behind us, that history will remember our courage, and that our efforts are guided by the principles of justice and integrity. Sinabi ni Speaker Romualdez sa iyang opening statement para sa pagbabalik kaini duman sa Kongreso. Ini
Ini man na sinabi ka ng House Leader bilang paninindugan sa investigasyon na pinagigibo kan Quad Committee laban sa war on drugs ni dating Presidente Rodrigo Duterte as in good government panel na nag-aadal man sa subuot mga irregularidad sa paggamit ni Vice President Sara Duterte kan sa iyang confidential and intelligence funds. Dikit-dikit naman na nahihiling ang liwanag as in katotohanan, asahan man na lalo pang matindi ang pag-atake sa satuyang institusyon, dagdag pa ni Romualdez. Alagad, dahil kita matitinag, dahil kita matugot, naliwat magbalik ang panahonin, kadikluman, asin kararatan. Yan lang. Ang panahon pala ni dating Presidente Rodrigo Duterte, kadikluman sa kararatan. Grabe man, Speaker Romualdez, ayaw man palabi. Pero pinapanganaan mo sa administrasyon ni Tatay Digo. Kaya entero man nagkakalakaga mo niya na pamilya Duterte. Yan sa mga ginigibukan na Senado sin Kongreso. Kaya kami inuntukan kan mga ipagsusulit mo. Bagay, rasonable sa naman. Nagluwas o katotohanan na ang panahon na kamuman ang yaon sa posisyon. Ayaw man ba sa indong nakapagkukontra eh. Alam sa namang ganan buhay, politika sa Pilipinas. Sabi ni paring era, weder lang. Ito man si dipuntong Presidente Benigno Noynoy Aquino Jr. Kayo ang busko. Walang wangwang. Yan, nakabalik na naman baga sa mga tiwangwang. Mga obserbaran mo, mga ibang ambulance. Tapos mga pan-rescue, isigan mga warawang-wang man, nata, baka man emergency, ay ano man niya ako. Silag ko ba sa tinambukon minsan, ay ano man ang mga, kaarakan man niya ako, ini kan ibang mga, nagdadrive kan ambulance, ito mga sa rescue. Diyan sa Balatan pala, so pang-rescue, piglulunadan kan mga empleyado kan munisipyo. Na aksidente man sa siyudad kan Naga kaya pan-rescue para sa kayan kan mga empleyado bako uman na rescue ang dalagan ay napangyayari. Good morning man ki retired Air Force Alex Celeste, ki Grandasin man ki dating kagawad Lowiliano dyan po sa Antipolo Old Nabwa Camarines Sur. Sharing man ki Konsyal Manol Oxiano Luzon. Sabi pati ni Konsyal Manol, ako nagpaparahangad na magpataas pa sa batalyanin politika digdi sa Badawaan Kadnabwa. Tama na ngayon pagkatapos ko kansa ko yung termino. Mapagalo na yung dalagan kan politika. Talata sana kung Salmanol da kung makaarog na Singapuran banwaan kan Nabwa. Nakabilo-bilo ka na. Ngayon nag-react si Ate Glenn pag sabi ko anong ginigibo ang liderato ni Mayor Persembolan nababaraan tulay dyan sa San Miguel. Pag nakasalida kaya si General Biares dyan sa ano yan, Banwaan kan Nabwa,
Na Team 2. Ay, gawang Team 1. Siya Team 2. Ang pigdadara, puro Pamilya B. Pamilya Bilikoy. Pero grabe ang sasapuon man na kasakitan mo na. Antes may abante ang nabwa, kung baga abante nabwa. Ang nabwa po. Gusto naman ko tanin pagbabago, pag-aabante. Hindi pag-abot na kaya kan eleksyon, ibabagaan nagiging dalagan minsan. Ang luwas atras abante, kung isa yan makwarta yung makakaabante. So maluya-luya ang laukan bulsa, paatras. Buwan na dalagan ka na politika niya to. Hoy, kumusta man sa mga amigo tang mga paratyenda dyan po sa kasentruhan kan siyudad nin Iriga. Day man pangana kanin patong duman sa mga para tinda. Yan iba po intiro man na pinapatungan kaya iba dahil nalugod nagsasao digdi siyudad kan Iriga. Mani minsan nangamamakal ako dumana sa banwaan kan baaw, nabwa, ubuhi. Gano'n nga ako, grabe man ang mga patong kan mga paninda digding iba sa siyudad kan Iriga. Pero papalan kaya na dapat ma-monitor kan Department of Trade and Industry digdi po sa probinsya kan Camarines Sur ini mga madadayang kiluhan. Digdi po sa siyudad kan Iriga nagkakapira digding mga kiluhan ang madadaya. Minsan ang nagliligal na sana so para tinda. Ano daw kaya yan? Tan kiluhan dinadaraya. Marayan para tinda kung legal. Then nagmamaniobra ba kan kiluhan so para tinda. At ang mahal na, pinatungan na sa mga paninda, uy, pigdadaraya pan kilo. Ika man nga ni mabuisit, pag-arog kaya ng sistema. Sa kwartang ibinabakal mo, bako man dinayaan. Ano ba manggang mga kababayan niya to at ang aning tios na mga oportunista pa. Po pagparaarogon kaya nan to yung mga kababayan da mahirak man kamo. Samantang duman naman po sa Banuan ka na Kalabanga.
Nagsagibo nin search and rescue operation ang Philippine Coast Guard, Maritime Police and PCG Auxiliary bandang alas 6 nin Banggi. Nagtalikod na daw dahilan sa report na igwang nawawaran sa rong lalaki na nagparigos sa Salog, Sakop, Kansona 4, Barangay Sabang, Calabanga, Camarines Sur. Nakainom subotan biktima sin makusugan sulog kan salog sa naon ng bita ng lugar. Alas 6 nin pagkaaga kasuudma nakuanan biktima na si Armando Samson, 37 anyos ang edad, kan kaparehong lugar. Tapos pinag-alerto man kan mga personay asin magin ang mga rescue vehicle kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Lagunoy sa Partido area. Ang kasusubot na magkusog ang epekto kan bagyong si Marcy. Sigon kay MDRRMO Head Attorney Brex Pasiuna, may mga barangay asin coastal areas na madaling bahaon sa naon ng bita ng banwaan. Kung kaya pinag-abisuhan kay ni ang mga nasa low-lying areas na maging handa sa posibleng epekto ka na pag-uuran darakan bagyo. Ang mga rescue vehicle man kan LGU asin opisina iyon nakahanda naman magamit kung magsasagibo nin force evacuation. Pero sigon man sa pag-asa update yaw na duman sa Cagayan ang bagyong si Marcy. Nyentras na dahilan man sa mga nakaaging raot kan panahon, mas madali man subot na magsunod ang mga residente sa naon ang bita ng banwan kung kaya dahin ng gayo sinda na sasakitan sa pagpapaibakwar. Sa ibong kay ni advice man kan opisyal sa publiko na magtinir sa nang nakatutok sa mga report kan panahon asin magin handa lalo na ngunya na panahonin tag-uran. Tapos iniman pong pagsasagibo ng random drug testing sa nagkapirang mga personay kan siyudad Danaga sa District Jail asin sa mga babaeng mas bistado. Yan ipagpapadagos niya to yan ta nagmamadali na naman si Ate Glenn. Field Report! Nasa linya man si Ate Glenn, pasok. Okay, salamat karandang Philip. Haranay na kayaan programa mong mag-exit kaya ilag na niya to. Si Engineer Aris Hermoso, kan DPWH Chief the Engineering District, sa kadako kaputan ngunyan ang sa to yung mga kababayan. Inoton niya to, ining lugar na grabing sinalantakan na bagyong Christine, dahil maagihan sa ngunyan ang banwaan kan Balatan. So di ako na mapasala dyan sa parte kan Kabanbanan, Balatan, Camarines Sur. Talagang may kadifisilan ang mga maaragi dyan sa parte niyan. Engineer, good morning sa RPNDCKI kay Barangka po si Karonda Philip Barasina. Kumusta po ang lakdangon niyan kan DPWH dyan po sa problema inotod niya to sa parte kan Balatan, Camarines Sur? Yes po, good morning and good morning man sa gabos na listeners ng sa inyong programa. Ito po ang pinaka makusog talaga po na tamaan na landslide doon po sa Balatan. Doon po dyan sa parte ng Kabanbanan and lalo man sa Naganak na kung saan po itong sa tuyang box culvert nag-collapse man siya man po na daganan katong kakulao na pag-landslide duman. So, sa ngunyan po, yes po. Sa ngunyan po, ang samuyang opisina, diretso man po ang pag-clearing, dahil po nagtutundo para maagihan tulos sa iyo po ang inagad kang mga tao na nagpapasirin sa Balatan ay si mga taga-Balatan.
And yan naman po si mga tabang kang iba-ibang distrito. Ito pong taga-Albay, Kamsur Second, nagpadaraman po ni duwang equipment para po ma-augment itong sa tuyang mga equipment dumaan na nag-clear. Samantala, pipig-alik muna at pipig-kuha muna nila kasi may igwa man sila pong pipig-clear sa limanan. And babalik man tulos ito. Inigwa pa po kita dyan ng additional na mga equipment na kanghali sa Ako Bicol na duwang equipment po yan. Sarong crawler type loader and dump truck and sarong bulldozer. Si Gabos po yan, ibang equipment yan, hanip po sa Samuya Opisina, and igwa pa po maabutan sa Regional Equipment Service po. Iyo po. Sa hiling po ni engineer, mga nuarin daw, hasta totalmente na maibalik sa dati, ini pong agihan na ini. Sa ngunyan po, ang priority ka po itong maagihan muna kang maski light vehicles o kang motor lamang, itong nagkakaigo kami ng side cut, hindi sa gilid para maagihan muna kang mga at least light vehicles. So siguro sa kada hulaan po kaya kang volume katong landslide, abuton po sa 2 to 3 weeks o sa ngunyan baad makaya po ng 2 weeks. So depende sa mga maabot po na equipment na matarabang po. Iyo po. Sa ngunyan na engineer, naagihan na po. Gusto sabihin ito mga light vehicles, arap po kang bisikleta, motor, ito mga nagraralakaw, nakakaagi na po dyan sa sinabi ni lugar. Sa ngunyan po, dahil pa po, may pa pong... dahil pa talaga. Nakakaagi naman. Yes po. Mga tao lang po, igwag naman na pintibo niya at ganagdalan pababa, then mataas. Mataasin po kaya, very steep po si Slip Duman, nararon po talaga si pigaan niya duman kang mga tao, pababa, then mataas. Itong mga gamit din dahil po duman ng zipline na pigagamit para duman sa mga produkto na pigpapaagi halit sa balatan at pasirin man sa balatan. Iyo po, tanahilin ko mismo sa mga post na maski itong motorsiklo, iyo po anyaan sa zipline para lang makabalyo po duman sa ibong. Iyo po. Iyo po yan ang sangon yan and iyo po yan ang pigaan pang sa mga opisina na igwa lamang munang temporary maagihan maski light vehicles po. Iyo po. Dahil man po, delikado, sir. Dahil po. Dahil man po. Actually nga po, may mataas pa talaga duman na pag pinag-clear sa itong yaon sa gilid, may mga naguhulog pa po na dikit na daga duman sa taas. Kaya po, minsan delikado man po sa mga operator ka. Iyo po. So gusto sabihin maagihan lang samantala, pero dahil pa talaga kaya ito may mga pangarga, maski motorsiklo, and urog na po sa mga darakula-pululo na dan. Iya po. Side cut po, pwede po makaagi. Ang motor, makangon yan itong week. May makapaagi po kita, at least motor po. And eventually po itong light vehicles. Iya po muna po kita ang temporary pagkakagduman. Purchase po ang opisina ng mga RCPC. Ito po ba ng mga pipe culvert para mailatag muna duman, then maibalik muna itong mga dala. Kaya po kita, opisina po, propose na po ito na maging tulay. Opo. May mga nagbabantay duman, sir, 24 oras. Taranta po itong mga kababayan sa maalaw sa balatan, maluwa sa balatan. May mga nagbabantay dyan na maalalay, o na po duman sa parting ito, na ikaw na po kan line. Yes po, itong mga tao man sa naduman, ito man ang may nagkaagihan, mga taga-balatan man sana po, yan po duman. And si sa mga crew, yan man po, aldaw, and minsan po yan, sinda duman sinda nagtuturo, para maamay po ang padagot ng pag-clear duman sa landslide. Duman po sa mga taga-yaon duman mismo na nag-aalalay, di man po naghahagad singil, duman sa mga magbabalya po kan sa endang motorsiklo. Dahil ko po aram pero may nanangog po ako na may konti man po para sa mga siguro sa
sa Indama ito, nagbabayad. Di ko lang po ma-verify. So, ang harap ko po, Iyo may po. bayad ito, minimal na bayad para mailipat itong produkto as in, lulunod na nila na pinapalipat. Iyo po. Okay. Dito po kita, engineer, sa Waras Bridge. Sa aram ko, dakulang inconveniensya, duman sa mapasirin sa partikan na daga, mabalik, partikan ni Gaspi, nag-aagi na po sa banuan kan na buwa. Ano daw po ining lakdang manindo para po ang tulay na yan? May mapakarahin na po. Iyo po, actually po, before pa ng Typhoon Christine, ongoing po talaga si Waras Bridge. Kaya po siya demolish po si halos kabanga niya kang si one lane kang bridge kasi po may pasok na po kita dyan yung pilote. Diyan na po dyan yung pilote na nakapasak dito sa left side from Baaw to Iriga. And yan na po dyan si mga girder na precast girder, nakaready na po. So, pagdadali-dali naman po ang pag-construct po ang tulay. So, yung ito, kaya nga ito nag-collapse dahil po nagalaw na si Tote. Okay, so nag-collapse. Si tubig na nag-ali o makusog si Bulyong kaya nag-collapse na siya. Iyo po. And kung matapos po ang pagpakaray kan tulay na yan, ano po ang kuya niya ito asigurasyon sa mga kababayan pa na maski anong volume kan tubig, dahil na yan kayang gabaon, engineer? Iya po, ang tulay ta po, strong and durable po, pero ito ang pagkakonstruct siya. And then, hararon po ang pilote kaya. Ito pong dati talagang leak bridge na po ito, kasi po, more than 100 years na po si Loren siya na construct and siya po sarot po siya sa mga arch bridge na dahil po gamitan ni Kabilya. Kaya mayo po talaga siyang Kabilya si design niya. Ang gamit po dyan na mga materials, itong concrete, strong, durable na stone. Yun po kaya mga tigagamit kang panahon, itong mga bricks and stone. Kaya yun po yan ang design niya. Nagkaigwa po yan ng mga repair, mga iba-ibang taon, 1940s, 1968, and then kang 2020, kung di ko na sala, o 2019, kung nagkaigwa kita ng bagyo, may tig-repair man po ang DPWH yan, hindi lang po sa may Article abutment. Iyo po. May mga nadadangog ako. Replacement na. Yes po. Yes po. May mga nadadangog ako, engineer, na kaya ngayon nagabaan tulay pa nahiling ngayon na inipalan mga waranin kabilya. So ano po talaga ang design nyo kayan na talagang araw kayo itong timplada kayo mas warang kabilya, pero sa kunya na panahon, pwede pa daw po ito ng mga waranin kabilya or gabos na tulay dapat igwapukan kabilya para mas pusok. Ito, ito talaga pong itong panahon, iyo po talaga ang mga mostly dinidesign nila kasi nagtutubod sila kung panahon na itong kabilya, nagkukurog, kakaigwa ng corrosion. So, mas kinanit po ang mga konkreto, ang gamit lang nila, mapusog-pusog talaga po ang paka-design and paka-trabaho kang ang arch bridge po kaya, iyo po yan ang load kaya yan, bakulang concentrated sa sarong lugar. Pag nagkaiga po yan ng load, distributed po yan dumaan sa arch. So, ang design po ngunyan kang DPW is ngunyan. Itong mga girder type, may bakal po. May bakal. Lahat niya may bakal. Iyo po. Iyo po, tagaro. Pusog na po yan. Yes po. Pero mas napapapusog, napapatibay, urog na pan mga tulay, kinigwa talaga po kad bakal or kabilya. Pero kung talagang wara, nahihiling lang pag nagaba na wara talagang kabilya, garo po, nasa isip ka mga kababayan pa, ampaw si pagkagibo kaya araw kaya ang nangyari na nawasak tulos or medyo po sa volume kan tubig. Hindi po, liman po siguro. Ito po nga ng existing niya dati. Nakaabot siya ng 100 years o century na dahil lamang po na gaba. So, ngunyan po, ang cause talaga po kang paggaba niya si volume kang water and ito po talagang tulay, demolish na yung part niya kaya
mahiling ka na vulnerable na talaga siya. Kung may mag-agay pa talaga, vulnerable water na araw sa katong kapusoy na tubig. Na datay mo inaasahan na araw ka to kadakula si tubig. Okay, so sa ganyan na engineer, kumusta po ang sitwasyon? May mga pagkakataon na pwede po maagihan sa gilid, masikan mga nagraralakaw lang or nakamotor o talaga totally day pwede ang tulay na yan? Sa yan po, totally day iba po pa pwede maagihan, pero pinamadali na po kang contractor itong sarong lane, maagihan na po siya after po na ma-ikat itong mga pilote, ang masunod na po itong abatement, then itong girder, naka-install na po itong girder, it is ready naman po na gabos na naka-precast na po siya. I-install na po yan, then masunod na po ang slab. Baad po, after kang one lane, maagihan na po, abang ang saro na naman lane ang tinatrabaho. So, yan po, ma-inconvenience talaga po ang maagigan, and at least po iba po kitang detour na medyo puro kalawig lang. Maikot pa. Pero at least nakakabot ng girare, although may kabalaan sa oras. Kung sa Balatan, mga 3 weeks, yan po sa Waras Bridge, mga pirang simana po nilalauman ka na kababayan pa na maagihan o yan. Actually, ang calendar days po niyan, ang construction is 190 days. So, sa 190 days. Iyo po yan. Start contract hanggang matapos. 190 days. Sa ngunyan po, ito naman po siyang napuno. Haloy na po siyang nakapuon and ito na po siyang naipasok ng mga pilote. So, ito na siyang mga nasa 20 to 30% accomplishment. Yan pala po sa baba. So, mahiling ka na lang po yan kung ang progress kang trabaho. Dahil po ako makataon ng fix na duration kung rin po pwedeng maagihan si one lane. Engineer, last na lang po ini aabuto na kita ni na oras. Ini pong manodig di sa spellway ka na San Jose, as in sa may San Jose area sa tangod ka na pag-ultanan ka na Santa Elena Baras, kadakol po ang nagsasabi na ano daw ngaya kung matabangan man kan DPWH 5th Engineering District kan Camarines na bakong one way na pinag-aagihan dyan, takadakol pa po kan bye-bye sa mga laboy na yaon dyan. Ano po? Itong bye-bye, so dito na ako ang maray. Sa parte po kan San Jose, Karanda Philip? Oo. Ito pong spillway. Opo. Sige po. Ayun po, actually yung spillway, itong spillway po dyan may no damage na din naman sa wrong lane. Kaya po, nagwa one way o one way lang talaga po sila. Lalo ba sa mga dakulang bihikulo. Ate Glenn, salamat. Okay. So, engineer, sa ngunyan, yan po ang paglaong at ito yung mga kababayan na sa lalong madaling panahon, may balik sa dati ang mga agihan na yan. Kadakula man ang gadain konvensya para po sa kabos, urog na po sa mga biyaheros. So, engineer, ma-follow up kami ng Turukayan. Siguro after kayo mga pigsabi mo pong duration na pagtrabaho nindo para po sa resulta na gusto maraman kan mga kababayan na. Thank you very much po and mabuhay ka mo, Engineer Aris Hermoso. Yes po, thank you very much po. Thank you very much. Mga tugas si Engineer Aris Hermoso, nakaulay niya to kan DPWH 5th Engineering District. Kaya sa kanyan, dikit lang po pasensya, taga-busmang kita piktado, or medyo po ka nakaaging kalamidad, pero sa lalo kan DPWH 5th Engineering District, and iba pa ng mga katumanghinga, nagtatarabang para po may balik sa normal ang sitwasyon kada sambit na po mga lugar. So, gikan sa location, Glenn Tabiares reporting. Field Report! Salamat, Ate Glenn. Tis po ito magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapiraliwat ng mga pagramdom.
Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Makabloom sa charm. Walang amoy kulong. Kahit sabay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa!
Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center, may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Bueno, inabot na po kita ka na oras ka na sa tuyang pamamaaram. Kay Banya to sa pagpaabot ng informasyon si Glinda Biares. Ana sa tuyang newsmaker si Engineer Aris Hermoso. Ana tagapagtaram ka na DPWH 5th Engineering District and Camarines Sur. Sa information si Don Cabrillas. Sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon. Sa lado technical si Cha Benaobra. Kuman po si Philip Serdan Baracena nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. RPN Radio Philippines Network. Radyo